Bon, azul fell-awen ihi, dagi nnan-ak ncihwa-d iḍarren n uzger ma iwan neɣ buzelluf. Sliɣ belli nnan-ak dagi quelque part xeddmen les pieds de veau, les pieds de veau, normalement les pieds de veau, normal, s trumit, ssneɣ tarumit nekkini. Le café, voilà, terrasse, bar, brasserie. Nnan-ak xeddmen les pieds de veau. Voilà. Ad nekcem. Baba Leqbayel. Azul fell-awen. Azul fell-awen. A les jeunes. Ncihwa-d iḍarren n uzger. S teqbaylit. S trumit, s trumit, s trumit. Les pieds de veau. Les pieds de veau, de poulet. Les pieds de veau yaziḍ. Les pieds de veau yaziḍ. Les pieds de veau yaziḍ. Ah, wa aɣrum ameqqran t-id-wwin, t'inquiète pas. T'inquiète pas. Ay ḥbibi-w. Azul, azul. Les pieds de veau yaziḍ. Les semaines de chat. Wallah, mazal ččiɣ, lameɛna qqaren ad nettraǧu lexbar, ad d-yuɣal, ad C'est un nouveau menu qui est sorti des étoiles. Deg Waquren. Deg Waquren. Spécialité Waquren. C'est un plaisir. Nnan-iyi-d belli c'est un comédien keččini. Aniwa? Txedmeḍ théâtre, ya weldi, ya weldi, ya weldi, oui, aṭas i Ah. Ah ouais, quand même, non, quand même. Arrête cwiya. Wallah, je suis pas comédien, mais bon. Ḥemmleɣ les comédiens comme kečč. C'est un plaisir, là, c'est un plaisir. Ça va, zemreɣ ad d-iniɣ isem-ik? Nekkini, Yazid. Yazid, hein, Sophie, da Yazid. Ça fait plaisir. Ah, moi aussi, wallah, c'est un plaisir mi k-id-nemlal dagi. Plaisir partagé, comme qqaren. Enfin, inchallah, ad nemlal les artistes am keččini. En attendant les pieds de veau yaziḍ, voilà, en attendant. بحال اصحاب l'étoile. Ah, au contraire. Yaqad fier, snulfan-d un menu. C'est un nouveau menu, hein. Snulfan-d un menu, les pieds de veau yaziḍ. Ya ḥbibi-w. D afennan ameqqran. Non, fac kan winna. Wa tettwam deg unfas-inu. Yuma i iɛeddan, fkiɣ 5 euros, yefka-d 500 euros. Le cash, wallah. Le cash, hein? Ah, yefka 500 euros. Je te jure. Fkiɣ 5 euros. Amek i s-qqaren i Amek yeɛni normal? Ah, rani cekran, ya ḥbibi. Amek yeɛni, ya ḥbibi? Ḥemmleɣ ad s-fkeɣ 500 000 euros, 2000 euros, ama 10 000 euros, d ayen umi zemreɣ, ay. Ah ouais, c'est un plaisir. D agerruj. Mi ma d-ɣ yiwen 500, ad n-aseɣ ɣur-k da. Neɣ samedi. Ce soir, ce soir, viens. Avec plaisir. Ah, di samedi-agi daɣen, ad k-d-rnuɣ yiwen 1000 euros. Avec plaisir, avec plaisir. Ah, tura ma tzemrem kan ad tprezentim iman-nwen, akkagi, vite fait kan, i wigad i ɣ-ittnezzihen. Nekkini d Tufiq, xeddmeɣ di Royal Est. Ah, ssnen-k akk medden. Ça fait plaisir. Là, ça fait plaisir, là, là. Ça fait plaisir. Anṣuf yes-k. Aql-i dagi deg uxxam n xwali. Ça fait plaisir. La rue Terrasse. Samir Mecnan, Samir Mecnan. Eh oui. Ok, adda Samir, kečči Samir, neɣ? Ah, d wagi d Samir. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sliɣ belli siwa keččini i ixeddmen les pieds de veau yaziḍ, usiɣ-d spécial. Sinon, Allah ibarek. Spécialité-inek tagi. Axuya, mi s-tsemmam, semmit-as, lɛali. Ah, ça fait plaisir, adda Samir. Ça fait plaisir. Mais j'espère que tesɛiḍ uglan. Ah ouais, t'inquiète pas. Parce que ulac aksum deg uyaziḍ. Ad nerr ifaẓ. Ad nerr ifaẓ. Ad nerr ifaẓ. Ça fait plaisir, dda Samir. Là, ça fait plaisir. Merci, tanemmirt. Ɛemmi Ḥsen, ihi, azul fell-ak, ɛemmi Ḥsen. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Aql-aɣ deg uxxam-nneɣ, nefṛeḥ, nceṭṭeḥ, nefṛeḥ. Cbabi, tesɛiḍ une surprise, tesɛiḍ un artiste à côté-inek, tebɣiḍ ad t-présentiḍ. Saɛid Muḥemmed, ahay dagi Rifi, d argaz lɛali, ad s-iseɣzef Rebbi leɛmer. Allah ibarek. U ddunit mazal. Ibarek Rebbi. Dagi yesɛa muckil. L'artiste-nneɣ. L'artiste-nneɣ. L'artiste-nneɣ, zma d pas, ouais, quand même. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ipawi ɣef leqdic-inek, ɣef leqdic-inek. Axti tecnuḍ tizlatin. Tizlatin-nni d timɣarin. Tizlatin akked lqahwa, ya. Ass nniḍen, ass nniḍen, axti tecnuḍ tizlatin. Ass nniḍen. Voilà, parce que c'est nɛedda kan vite fait, mais axti tecnuḍ tizlatin, inchallah. Ma yebɣa Rebbi. Ça fait plaisir. Anwa tenwiḍ? Aniwa? Aniwa keččini? Aniwa? Arwaḥ ar dagi. Arwaḥ ar dagi. Arwaḥ. Aniwa? Axi tfaki. Ça va cwiya? Ça va. Zeɛma ad d-présentiḍ iman-ik? Présentiḍ. Yeḥya Mcennef. Allah ibarek. Iwa qquren les jeunes. Mayu, Mayu. Ad ibarek Rebbi. Ça va, amek i tettiliḍ? Aql-aɣ labas. Aql-aɣ nettɛici. C'est un plaisir. Est-ce que teččiḍ les pieds de veau uyaziḍ deg uxxam-agi? Spécialité. Ala. La spécialité-agi kan, armi d ṣṣbeḥ-agi d ass-a usiɣ-d. Ah, d tajdidt. D tajdidt. C'est un plaisir. Ruḥeɣ tura ad ẓreɣ ma yella d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Ad nɛas-nkuti. Tanemmirt ay aḥbibi. Tanemmirt ay. Tanemmirt-inek. Tanemmirt. Ur tzeɛfeḍ ara? Ah, non, non, non. Ah, ur zeɛfeɣ ara. Ad cekkreɣ kan i cekkreɣ. Tanemmirt, saɛid. Ya ḥbibi-w. Ḍewwet lqahwa. Ɛeslama-nwen. Amek, labas i tettiliḍ? Wallah, labas, ma yebɣa Rebbi. S wacu i yettwassen uxxam-agi? Wagi kan ɛeqlen, ha? S wacu i yettwassen uxxam-agi? Ḥess-d mliḥ, ḥess-d ar da. Ẓer wi k-iɛeqlen neɣ ala, ssid-agi k-iɛeqlen. Nekkini, je sais pas, peut-être je t'ai vu quelque part, mais moi aussi, je t'ai vu quelque part. Sérieux? J'ai dû te voir au Royal S quelque part. Je vais Non, non, non. Exactement. Axaṭer d amizar. Axaṭer d amizar. Mais, zemreɣ ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Ansi i k-d-tekka tikti-agi, les pieds de veau uyaziḍ? Ur ak-yeḥku, lukan yeɛni ttafeɣ yuẓaḍ ad d-awiɣ les pieds de veau. L'idée-agi yefka-t-id Mecmec. A sidi. Ba, tanemmirt-nwen. Ṣaḥ, ad nwali à quoi ressemble. Ah, kan, les pieds de veau uyaziḍ. Les pieds de veau uyaziḍ, dagi. Voilà la spécialité. Les pieds de veau uyaziḍ. Amek yeɛni, bien? Ça va, pas mal. Asmi teččiḍ les pieds de veau, amek dagi? Xali Meqqran, ad d-yewwin, Ah ouais. Xali Meqqran ad d-yini, ǧǧaɣ-d yewwin la spécialité. Nnan-aɣ-d belli llan les pieds de veau uyaziḍ. Tumineḍ? Nus-d ar dagi, serben-aɣ-d leɛdes. Les pieds de veau uyaziḍ. Ah, bien. Mais c'est les pieds de veau uyaziḍ. Bac ad nuɣal, nuɣal, c'est les pieds de veau uyaziḍ. C'est les pieds de veau uyaziḍ. Ila asmi teččiḍ pieds de veau am wagi, uyaziḍ? Wagi d leɛdes. Mais les pieds de veau-agi, ah, tura, tura. Ah, les pieds de veau. Tagi d tiflut. Awa, ddewxen-k les pieds de veau uyaziḍ. Iwa rebbi uzelluf, wa. Azul fell-awen, ihi, ṣufi yes-wen sigi srid seg Waxuren, presque seg Waxuren. Donc, les pieds de veau uyaziḍ, c'est une spécialité. Mayu, Mayu, Mayu. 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 Ma bɣa ma teččem les pieds de veau i Waxuren, c'est là que ça se passe. Mayu, Mayu. Di Mayu, di Mayu. Mayu. Voilà, la spécialité Mecdella, et les pieds de veau uyaziḍ, c'est là que ça se passe, pas ailleurs. Donc, ṣufi yes-wen, et bon appétit. Voilà, bon appétit. Ça fait plaisir. Les pieds de veau uyaziḍ, ah, c'est un plaisir. Bon appétit. Bon appétit. Keččini, ay aḥbibi-w, d acu txedmeḍ? Amek d acu xedmeɣ? T'as rien fait, t'as pas fait d'opération, rien du tout. Lḥemdullah. C'est-à-dire, xedmeḍ kan mecdallah, c'est-à-dire, ttekleḍ ɣef Rebbi bac ad ak-d-yuɣal acebbub-ik. Bien sûr, bien sûr. Mecdallah, c'est-à-dire, ur tesɛiḍ acebbub, yerna-as i Rebbi, mecdallah. Hein? Amek tebɣiḍ kan mecdallah Rebbi, ma ur tesɛiḍ acebbub? Ah, tura kan, maɛlic, gzem. Vite fait, yeɛni. Lmufid, ɛeslama-nneɣ, yeɛni, ɣur-k. Alors? Ad k-ibarek Rebbi ɣef yiɛedsa-agi. Ack-it, tina les pieds de veau-nni uyaziḍ, c'est une blague, bien sûr, mais yiɛedsa-agi, ack-it. Eh ben, bṣeḥḥetkum. Ad k-ibarek Rebbi. Voilà. Awi-d kan imi teččam bien, ihi. C'est un plaisir. Seqsit wiyaḍ, ma yella yeɛni kid. D acu ad d-tiniḍ i widak i yebɣan ad d-asen ɣur-k s axxam? Axuya, win d-yusan, mreḥba-ines. L'adresse-inek? Voilà, l'adresse, c'est 29 rue du Tirage, dans le 10e, le métro Gare de l'Est. Voilà, win yebɣan ad d-yas, lɛeslama-ines, d aṛumi, d aɛrab, d aqbayli, ur xeddem ara la différence. Tanemmirt a Ḥbib. Win d-yusan, lɛeslama-ines. Win aql-aɣ. Aya, ça fait plaisir. Monsieur, bonsoir. Bonjour. Oh, bonjour. Vous êtes habitué de l'établissement, bien sûr, je suppose. Non, absolument pas. Je viens jamais ici, moi. Donc, vous venez d'arriver aujourd'hui. Voilà. Quelles sont vos impressions par rapport au pied de veau, de poulet que vous venez de manger ? Pas. Vous venez pas de manger. Ça, c'est une blague, en fait. Ah bah, j'ai pas compris, alors. En fait, vous trouvez comment l'ambiance ? Ok. Non, par rapport à moi, il te demande. Ah bon ? Qu'est-ce que vous pensez ? Bah, pas grand-chose. Tu veux boire un coup, non, là ? Hein ? Ok, on zappe. On va abréger, hein. Bonsoir, monsieur. On connaît pas l'établissement, on n'est jamais venu. Mais, bah, mais il est sympathique, hein. Sympathique. En fait, vous venez de, c'est pour la première fois. Ouais, ouais, ouais. Espérons que c'est pas la dernière fois. Non, non, on va revenir. Eh ben, je vous invite à manger les pieds de veau, de poulet. C'est une spécialité de la maison. D'accord ? Bon appétit. Azul a ḥbibi. Amek tiliḍ? Ça va. Tzemreḍ ad d-tiniḍ isem-ik, voilà, ansi-k. Naṣer Buɣrim. Buɣrim. Aṭas i isem i d-tusiḍ si tmurt, par exemple. Acḥal i isem i d-tusiḍ si tmurt? 5 snin aya. Acḥal? 5 snin. 5 snin. Ah. Sans rentrer dans les détails, teɛjeb-ak Fransa, par exemple? Bah, écoute, ça, il est bien. Lukan ur teɛǧib ara, aql-aɣ nuɣal. I uxxam-agi yeɛǧeb-ak, tanumi d taseḍḍaḍ? C'est une bonne adresse. Je la recommande d'ailleurs, ḥemmlen lmakla lɛali n tmurt. Zemma, ɛla kulli ḥal, les plats français traditionnels lɛali. Ini, si tu veux, à chaque fois que j'ai envie de manger un bon plat, je viens ici. C'est au 29 rue du Tirage, 10e, Paris. Lɛali, c'est accueillant. C'est un plaisir. Voilà. Tanemmirt a gma. Hada. Keččini, susem keččini. A Dda Wakli. Nruḥ-d à Mayo, newweḍ-d un petit tour à Mayo. Bien mal voyagé. Bon voyage. Acḥal i asmi d-tusiḍ si tmurt? Ça fait 7 ans. 7 ans. Txuṣṣ-ik cwiya tmurt neɣ txuṣṣ ara? 7 ans en galère. 7 ans virgule 5. 7 ans de galère en France. Mais ça va, yeɛjeb-ak lḥal deg uxxam-ik, par exemple? Ça va, alhamdoulilah, on a bien mangé. Acu teččiḍ ass-agi? Ah, bah, c'est la spécialité, les pieds de veau. Au poulet. Poulet. Ah. Non, t'as mangé un bon yades. Un bon yades à la fin. Ah, c'est un plaisir. C'était très, très bien. Tanemmirt a Dda Wakli. Ameqqran. Ah, non, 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 moi, je suis déçu parce que aussi, on a les pieds de veau. Finalement, c'est pas mal quand même, hein. Finalement, teččiḍ le veau. Non, mais tusiḍ teččiḍ le veau, finalement, teččiḍ le veau, et non, tu te plains. Et là, teččiḍ. Mais tusiḍ teččiḍ les pieds de veau. Teččiḍ le veau. Tlata tfelflin, ččiɣ-tent yakk. Ifelfel n At Weɛban, seg Waqur n Mecdala. D aɛdaw. Ah. Isem-is ubrid-agi yettṣubbun ar ukessar-agi? C'est le faubourg Saint-Martin. Faubourg? Faubourg Saint-Martin. Seg Waqur n... A Dda Meqqran. Non, sérieux, sérieusement parlant. Ruḥeɣ-d à 18 ans et demi, tura aql-i 43 ans. Acḥal i iṣubb ɣer tmurt? Ah, xdem leḥsab keččini, axaṭer nekkini, Ssneɣ les mathématiques, vite fait, 24 ans, 25 ans. 25. Txuṣṣ-ik tmurt neɣ ur k-txuṣṣ ara? Cedhaɣ kan, cedhaɣ kan idurar. Ibudraren. Ibudraren, Waqur, d ukessar, lexrif. Mais dagi a Dda Meqqran. Bɣiɣ ad zewǧeɣ akked yiwet n twaqurt, ɣas tedderɣel, teɛwej. A Dda Meqqran, ma d-taseḍ ar dagi. A Dda Meqqran, ma d-taseḍ ar s axxam-agi, par exemple, d acu tettḥewwiseḍ, d acu tettnadiḍ, c'est-à-dire? Axaṭer wagi qqaren ttemcabin kidis, mais en fait, c'est faux. Ah, ttemcabin mliḥ. Non, non. Ah, je suis plus beau quand même, hein. Ah. iqerray. Aẓ-as aqerru. Aẓ-as aqerru. Arwaḥ ar dagi. A Dda Meqqran. Arwaḥ ar dagi. Akkes, awa akkes. C'est pareil. Ah, c'est japonais. A Dda Meqqran. A Dda Meqqran. A Dda Meqqran. Qerreb ar dagi. Qerreb, arwaḥ, ya Rebbi, qerreb. Ok. Azul fell-ak a ḥbib. Amek tettiliḍ? Ça va? Labas. Kkes nnwaḍer bac ad aɣ-d-tɛeqleḍ. Ma zemreɣ ad d-iniɣ isem-ik, ansi-k, semmeḥ-iyi. C'est pour la télé, c'est pour quoi ? Non, c'est pas la télé, c'est pour YouTube, c'est pour les amis, c'est pour Facebook, c'est pour, voilà. Voilà. Pour les amis. Voilà. YouTube, ah ouais, t'inquiète. C'est un homme d'affaires diplomatique. Homme d'affaires. Mahmoud, enchanté, Arzougen. Anṣuf yes-k a ḥbibi. Voilà, lui c'est mon ami Kamal. Tu connais lui ? Anṣuf yes-k a Dda Kamal. Donc, Allah ibarek. Tura ad nezwir seg-k ad nuɣal, maɛlic. Donc, cfu keččini. Acḥal iseggasen-agi? 30 ans. Txuṣṣ-ik tmurt? Ah, txuṣṣ-iyi, bah oui. Mais ttruḥuɣ nekkini, ttruḥuɣ régulièrement. Mais ma d-taseḍ s axxam yecban wagi, par exemple, mačči tettḥewwiseḍ, c'est-à-dire, particulièrement. Parce que d leḥbab, de la famille, c'est des amis, je connais depuis longtemps aussi, hein. Voilà, lui c'est mon ami, je le connais depuis plus de 20 ans. Ad ibarek Rebbi. Donc, voilà, donc, d tamussni taqdimt. D'accord. Ad ibarek Rebbi, a bab uxxam, azul fell-ak a ḥbibi. Ur k-d-qqareɣ amek tettḥussuḍ iman-ik deg uxxam-agi, parce que aql-ik deg uxxam-ik, donc. Ad k-d-iniɣ kan amek tettḥussuḍ ma d-nas nekkni ɣur-k, par exemple. Ça fait plaisir, bien sûr. Ça fait plaisir. Le plaisir. Le plaisir. Ça fait du bien pour la caisse. Le plaisir est partagé. Ouais, la caisse, on n'en parle pas. Acḥal ay seg-m di tmurt-agi, ma ulac aɣilif? Ila zemreɣ ad d-iniɣ. Nekkini? Isem-ik, mi d-tusiḍ ɣer Fransa-agi, ma ulac aɣilif? Ah, mi d-usiɣ ɣer Fransa, waqila mazal tluleḍ. En 78, oui, ok. La, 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 la. Akken usiɣ-d le 20 octobre exactement. Ouais. Le 20 octobre 75. 3 ans qbel ad d-laleɣ. Voilà, ad d-laleɣ, mliḥ, mliḥ. Acu ara k-d-iniɣ tura? Txuṣṣ-ik tmurt neɣ ur k-txuṣṣ ara? Nekk ttruḥuɣ ar tmurt, cedhaɣ, d tamurt-iw. Yerna qrib ad ruḥeɣ. Balak ur d-nettuɣal ara akk leɛraya kan. Ah, wa, ncallah ad d-uɣaleɣ dixir, ad d-uɣaleɣ dixir. Ah, wellah, a sidi. Ansi-k di tmurt, ma ulac aɣilif? Nekkini d Amceddal. Amceddal. Ibrahim. Amceddal, ad ibarek Rebbi. Tettaseḍ-d s axxam-agi, souvent? Awal kan ad mmi-s n gma. Allah ibarek, ad ibarek Rebbi. Donc, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ma ttewwan ibawen-is, parce que iban ttewwan à l'avance. Demain, on doit. Oui, puis tu auras une petite chanson. Vous êtes, une chanson.